Scania V580, no i tak V8, 16 litrów, bardzo dobry silnik, nie do zajeżdżenia w Polsce. Na pewno jest to jakieś nowe doświadczenie, wiele emocji, jakieś nowe znajomości i tak dalej. Można zauważyć, że kierowcy ciężarówek chętnie sobie pomagają, jakaś tam taka przyjaźń się zawiera między nimi. Na pewno budzimy jakieś tam zainteresowanie, ludzie odwracają się, czasem też mówią, że mamy fajne samochody, że fajnie oświetlone. No myślę, że wyróżniają się w jakiś tam sposób od innych. To jest z filmu 300. Filmu 300 to jest z filmu Transformers, to jest z filmu Alien kontra Predator. Jeżeli zlecenie, to od Jarka, nie? Czyli od Rapińskiego, a samochód ten od siebie wyszedł, bo całkowicie miał inaczej wyglądać, nie miał tak. Projekt w ogóle całkowicie inaczej wyglądał. Cała strona auta miała więcej czerwieni. Zostało tak jak jest, czyli tak jak szef powiedział, zajebiście. Przeklęty mam ten tyłek, nie? Cały tył auta jest naprawdę, dla mnie to było przekleństwo. Jeszcze muszę rurę pomalować, nie? Ten wydech. Ja wiem, jak się prowadzi. Nowe auto dobrze się prowadzi, zawsze. Zawsze spokojnie, nie psuje się przede wszystkim. Do domu człowiek zjeżdża. O, i to jest plus. Wszystko według przepisów. Wszystko zgodnie. A do domu zjeżdżamy codziennie do domu. I na weekend w domu, także no, dobra praca, bo w domu jesteśmy, nie? No, oglądają się wszyscy, pytają się, ile to zajęło czasu to malowanie, ile to kosztuje. No ale to jest pasja. No, ja osobiście w osobowym się źle czuję, bo to jest za mały samochód, ja lubię dużą przestrzeń w samochodzie, jednak ja wolę dużym jeździć. W moim przypadku ten i ten, no ale ciężarówką się tak po prostu wyżej człowiek siedzi tak inaczej, nie? Po prostu wygodniej. W ogóle na światłach się oglądają, aż czasem człowiek myśli, że jakiś wypadek przez to spowoduje, czy coś takiego. No jest zainteresowanie, bo jednak to zawsze inaczej wygląda, nie? Się przyciąga oko.